Díos maríomh cardghail agus bhór fáilteach go dtíon físeánta is mis mór a hain agus inniuh hamsigh immert in Fortnite Battle Royale. Ag an tús íarmarta foscríobh leis an gcainéil agus ordóg a thart an físeán inis mar bhfuil sé déanta go hena hain mar cha gach seans nach méid tú géire ag an deire. Tá mission speisialta arsúla gomsa in san físeán inniuh ach beag níos mó mar dhealar sin ar ball mar i dosach bar is gadam sa díris dachar an gluthe mar ha duine eile ansa agus beagam sa iarmharú. Agus go deas ha éar agam sa airlaid. Agus go an gine sin anna carach. Ok, ceapan gúil siad las mud an teach. Yeah, ha sé dír can san. Agus san mini gonna get. Bike boss le a hall? Shit. Ok, buíoch le dia. You see, sin an fá nach malam san minigun mar bhí anna seans ar fadar fadige mé mharú ach ní raibh sin nán mé mharú gasta gohan. So sin fá nach macham leis. Ok, just an medkit seo a chur arm có gasleach is féadlam agus beidh mé rig don céad trid eile. Ok, sin go deas. So mar bhí áráilih há spruch speisialta nó há mission speisialta ar bunagam in san físeánta. Solar hosting mé an físeán bhí 906 duine marithe agam in Fortnite leis an cúntas seo agus cílíonn si sin mas féadlam cahrar nó níos mó a mharú inniuh in san cluiche beag míle duine marithe agam in Fortnite. So sin an spruch bhfuilm sa airlaid cahrar a mharú in san físeánta in san cluiche agus beag an spruch buinte amach agam. So ha duine bháin marithe agam inis, so mas féadlam trúr eile a mharú beag an spruch buinte amach agam. So cáil an céad duine eile mar sin. Ní eich amaine, agus ní clois amaine. Má sé anna chiún. Ok, is gadam sa bag a raig. Yeah, sin an bag a raig. Agus níl a ggóhan ábhartógáil go mach nerd. Níl leir é dahad a cahar aimimid in san gluiche in éonchar. Lein sa. Níl a cloisiom orcis de hústaire. Agus a sniper sa. Sin just. Ok, cloisiom daine is léir gúil daine eile fós I Pleasant Park. It's just gadam siad aimseo. Ach, I dosach bar bhfuilm sa an ciste seo. So nach sibh greibh an ciste seo orga agus an ciste eile ag an teach eile bhí sé sais bán. Neadar méid é chúis go darlíonn sin mar de bhíoh sé is go raibh gach eile ciste orga, so neadar méid é chúis go chuide go bán anis. Ok, how should just go and show more fad afro mar ní malam san tralibh seo. Sin níos fearr. So cáil na daine eile. Tá sé tábhachtach go gcónaí an talamh arda bheith agata, so sinna fágúilm sé dal túsan sa. Cíonn sé bhaine? Ní gcónaí is gá bheith cuairmach nach bhfuil aine ag teacht ó taobh díos an san mar ón uair gur chuir siad roinnt láthracha spéise breise in san gluthe. Bhíon trád an saoil nach raibh mór an hús an san an éair ach inis á roinnt stuff hús an san, so is gá bheith anna cuairmach nach bhfuil aine ag teachtarteach dí Pleasant Park ón taobh sin. Os ní eich amaine, nó ní clois amaine. Dé gúis nach dagan daoine amach in san spás oscailte agus just gan bheith boga agus, scuile lom iad a mharú go héasca. Nach meach sé go deas é sin dhéanamh inis tar ríis. Dé chúis nach féile daoine eile bheith cabhrach an san gluiche. Ok, dúirt súilta ní raibh cracadóireacht ceart déanta daoine sa. Ok, so bhí an pump glas an san agus há an gona sin thar a bheith cuachtach ach ní mála mé mar tha sé ró bheall
má chailann tú an céad shot den naid a tú sais friáilte mar tugann sé an méid sin ama an tarna pilléir a scuile. So barlam sa an tactical shotgun ús dat cé gúil sin níos lige. Kistan sa. Ní raibh an tú fás, seachas just písbeag aimime agus armlón. Okay, is léir go raibh coga ansa. Ach, ní léir go bhfuil aine banta ansa. Ná, stácha go gúil siad imethe. I mean, hamid cuiseach fada ón céad cearc leile inis a rinno, so is tócha gúil gacáin just tríis imeachta raig go dtí an cearcail. Til ábhar tógála. Sé tábhachtach. Sé písbeag le dránach é bhvalúach sé tábhachtach é bheith agat. Echar sin chuil sin just droch bhéasach ar fadarfad, sé ag scuile said armsa. Ban ard is cad áún. Ó, sé búlta go an áfach. Shit, I didn't know how it's done. Ní málam sa bheith trid le barta gnám géine. Gus níl an túfás armlóna go mac an aird, sé just an imacht go dtí an cearcail inis. Mar há an storm teachtasteach. Ok, níl sin ar dúna. Ar leid ag an tús níl an sturm ró cuachtach. Yeah, nílim se ró má ag an sniper go fóil. Ok, ar leid há an talamh ordóg I gcuine. Ní a cá sé mar a bhrénos. Sin go deas. Ok, bhí an tá dearga go an san. Rinne sé nócha de máiste dom. Agus an san just go mé bhharú sula raibh deisiige an tarna orchar scuile arm. Here and down. Ok, ha trúr martha go manis, so nílach duine amháin eile tastáilúin. Ach, is gadam sin na bainteal an seo chum sa ar dasach bar mar. Nílim sé gona bheith ag mar bhaine mar bhfuil sláinte agam. Ok, céir a háin san giste seo. Scia, sinras. Agus ha gran gan níos fearr sa chuma. Ok, céir a bhíag me gcuine. Níor mór an. Well, ar leid bhí machine gun a níos fearr aige. Well, éonrad ag mo bhuina hís an sa. Há an scar aige. Úntach. Ar ras. Agus bainteal an. Shit, I'm stration. No, scar bhí one. Ok, Reglin.
Shit, I'm tris an scar an baintalán ágáil ta bhíorda. Stocha gur chódam still reis cé gohfuilm se ró congracht an sturm, but mar bhfuil na baintalán sinnig amsa má dhéantar aon damáistedam sa hamse sais frigáilta. Agus ceapan gohfuil ce an zone seo an sturm seo ag bagga meála gohan, so the cúnamh dé beag mé cearcalóir. Ní málam a bheith hísan sa, mar i gcónaí bíon imóí eile an sa, like roint imóí eile an sa, mar ha mu díorcnach le tilted towers agus nuair bhíon ar daoine tilted towers ágáil tagann si trasna an sa. So, ha sé go deas má bhíonn tú húsan sa ar an cnach, so le sa bheith féchan tú níos ar daoine ach má bhíonn tú hísan sa a tú faoi anna bhí vantáiste ar fadar fad mar ha tú instant talabhíisiil ach ar leid deirg am éileás. Ok, ham sé beagnach ag an céad cearc leile ceapan go mbeidh mé cearcalóir an sturm seo ag bogga meála gohan dom. Ní cloisim aon rud, cáil na daoine eile. So seo na shrines nó roint fuorgan tí mar seo chorthéisteach an san gluthe go mar ceapan gur mar dheallar an ábhlíonn an sin a thagaist. Ó leine hísan san, ó ha gcuine. Yep, mar dúirt mé nílim sé rónta leis an sniper go fáil. Ná bug, just fáinarm, ok? A den eile hísan sa chumá. Sin é, sin míle duine martha agam in san gluthe agus hatman cean sam lansa chumá. De bhog sé ag an second déirnach. Is ninja ceart na gcuine. Just bogann sé ag an am ceart ag gcónaí. Fúlam bheith hísan san mar hatú faoi mí vantáiste mar cín sibh. Cad a thbunige, cáil sé dó? Yeah, sin é, ok. Ok, nis is gá dumsa dul hísan san. Agus mar a chonig sibh, bhíonn sé éas go glúir bása áil in agus hatú hísan, so ní félam sa a bheith croch a hart is gadam sa just an stuff seo a bhailú agus imachtalam cógásteach sa féidirlam. Be right stuff again. Okay, sin go just. Okay. Súslin. So has sé go just gohfuil staire tóg ag den éigen dam hena hen, níl gadam sé a hógáil. Ach ar an lá bheile deall rionnta sin ghfuil den éigen háart an sa agus déad leis ghfuil siad thuas an sáte éigen ag fannach arm le grán gan an lábhacha. Ach fós sam se gan dul tús an sa. Ach ja, ham se háirmhan ar bhíseach mar déad leis ghfuil duine thuas an sa just ag fannach arm. Nope, okay. Níl sin sa heile. Go bra. Ok, cáil na daoine eile. Níl ach cúig ar fácan is. So, fin go just. Ach, i gcónaí ag an buinte seosta cluthe a riimse anna nuair bhí se go fadar fad. Gus bálam fis a bheith am cáil na daoine eile. Na heann san. Cáil sibh. Ba sniper agam agus testíonn cleachta uaim.
Dine hallan san in san dún for beag sin. Féidir leis go bhfuil. Near me. Master go bhfuil. An san is docha. Okay, is léir go raibh duine an san. What a hard one again. Okay. One, two. Okay, now I'm céir de bhí ar bunaige ach níor aibbeach sé. Okay, ní dul an greibh sé róhásta go raibh ag scuile orchar éarag sé getalt. Sé just ag an dún chuirte a leaga. Okay. Cúpla fáile cosanta go hógáach, sam sé just go macht mar. Nílim sé gur a fiú bheith húsan san. Sé teachtasteach. Óide. Aren't so wach. Okay, sin raibh. Gur má go as an RPG hartam. Okay, seo an atáhachtach. An RPG bheith agam, mar thoise just rócóchtach in san gléasa. Okay, Raglan. Okay, I'm just going to do it for the whole gáil ansa. Is léir nach bhfuil sé gaiir níos fearr ag tógáil. Sé fós róbáil. So is ook go gúil duine howlan san. Sin duine. Beidir gúil duine ar clé comma. Sin bart cabhail an tríú duine. Should I trid howlan san? Yeah, it's costal gúil should trid. Oh, come on, just fan soccer for a second. So ha Bart Howlands on a trid. Cowell on Triuden. Oh, ha dinner trish boss at all. Howlands on. Oh, didn't want Howlands on Cowell on Tarned in the marsin. Maar is fúlam gan is a bheith gom sa cowil den éigent, mar déidir leis gúil siad ag teacht I mharú mar bhfuil is gom cowil siad. Well, Bart Howlands on a trid. Yep, is costal gúil. Féidir an Bartaco warú leis an rockid sin. Yeah, ha Barta trid a Howlands san. Okay, nílach. Dine bháin fáca inis. Okay, hab se chun bag a fad is a há sé phríomhrú ag an rockid sin. Mar is gádam sa dul hawl go dtí an taobh den léirscáil go dtí an céad cearc leile. Shit. Níor bhéon gath com sé sin dhéanamh caiim tú fás láinte an cúis. Ní dóilm gur féad leis fanna túsan san. Okay, I'll show check to níos. Shit.
gur gádó teach síosan sa á sé hísan sa hana hin. RPG. Ooh. Okay. Just got him say voodoo or one of the shit RPG that come up. Shinné! Rosafat. Okay. Buics le dia hashe marv. Shin shocked ar martha gom sin san glhisha agus precious míle duine martha gom anis. Gurv míle magwib as bheith fécant ar an glhisha agus hasúla gom a bheitharnas colua con ceanna dhéanamh. Gurv míle magwib agus go dtíon céad uair le slán libh.